Bonjour à tous ou bonsoir à tous et merci d'être avec nous. On est ici même, Bassin Labou, cet après-midi, en tout cas cette fin d'après-midi, pour parler d'un artiste que vous connaissez, un artiste, une artiste, excusez-moi, hein, une artiste, hein, parce que aujourd'hui, il faut vraiment préciser le genre, une artiste, hein, i apèl Madonna. Oui. Pa le Madonna amérikin ke nou koné, ke i fé rèv anou de tanzantan, parske banna sé rien ditou a koté se Madonna ki fé rèv anou la, parske li, défoi son shové lé blon, défoi lé noir, hein, défoi son zié lé blé, défoi son zié lé vèr. An tou ka, zordi son lèv lé roz, oui, parske nou na nout Madonna isi, nout vré, nout Madonna lokal isi. Koman i lé, Madonna ? Bonsoir. Ou lé bien, hein ? Sa va, sa va, é ou ? Sa va, sa va, sa va. Ou pé dir toi, hein ? Ben voilà, nou va koz kréol alor. Koz kréol avèk moin. Nou lé kontan d'avoir aou zordi, se soir isi, hein. Ben de mèm. Parske ou lé la dopi laprémidi, hein. Oui. Nou la pas laprémidi ansanm, ou la fé la kuizine, hein, oui, zordi avèk nou. Nou sa parl in pé de la mizik, nou sa parl in ti pé de ou la, hein, mé avan tou, ou la arivé sèt aprémidi, hein, é sèt aprémidi nou lavé fé kui dé burgos. Sé sa, lé burgos mèm, hein ? Oui, aparaman, oui. Hein, sé dé kokiyaz, dé gro kokiyaz. Oui. Ou la arivé, ou di amoin konmsa, mi manz pa sa, moin. Ben oui, parske moin lé in ti pé spésial, moin, ke se soi fruits de mer, tout sa, sé pa mon trik. Mé ant nou, lété bien kan mèm. Oui, lété tro bien kan mèm. Ou la manzé. Bon, ma di, bon, ma fé plézir azot, vi ke ma zamé gouté. Ma gouté aswar, spésialman pou le kuizinié té la osi. Ouais, ouais, ouais. É pou osi. Dakor, lé bon, mèrsi. Donk, té bien alor. Hein ? Oui, té bon. Nou sa parl in pé de ou, nou sa parl in pé de mizik. Dèrnié foi ou la ni isi, na in ti bout tan déza, hein ? Oui. Oui, mé i paré k'a shak foi k'ou vien isi, sé out anivèrsèr, sé vré ? Donk, tou lé zan, a shak foi pou lanivèrsèr, ou lé la. Sé in pur azar, vréman. Ou kroi ? Ou kroi o azar ? Oui, mi kroi osi, moin. Ouais, donk, tout zafèr i ariv pa konmsa, i ariv o azar. Ben oui. Ou la fé ésprè parske, konm la apèl, ou néna apépré 15 zour de sela, ou la di amoin konmsa, ah, i tonm bien parske sé mon anivèrsèr. Oui, ben, konm par azar. É bon, banna, sa va laba, nou va dir azot sati, orevoir. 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 Donk, si nou doi parl de ou zordi dan la mizik, hein, parske ou la fé in morso dèrnièrman, i apèl Mi gingn pa oublié. Alor, mèrsi azot osi, Mi gingn pa oublié. Alor, Mi gingn pa oublié, la, sé koi ? Sé in istoir vré, sa, in istoir la ariv aou é ke ou la mèt ali an shanson, koman sa ? Oui, voilà, an fin de kont, tout bann shanson i parl d'une vraie vie réelle. Ouais. Donk, ben, i parl d'in koup, de mon ex, de in ex. Mé konbien d'ex ou néna konmsa dan... Oh, ben, koné, kan moin mi fine fatigé èk sa, mi fout déor, donk voilà. Mé a shak boug, mi néna touzour in shanson, ou mèm koné. Mé la, i parl d'in... Donk sé pou sa ou néna bonpé shanson. Voilà. É du kou, ben, le shanson i parl, ben, an zénéral, pou tout lé koup, ke zot la pasé in vi ansanm, 2 an, 5 an, 10 an, é ke, a in sèrtin moman, ben, mèm si zot la rankont in not boug ou in not fanm, ben, zot i gingn pa oublié zot pasé. Donk, du kou, ben, ma la fé shanson-la spésialman pou le bann koup ke zot i gingn pa oublié zot l'ex. Dakor. Mé apré, du kou, ben, zot i arvien dan mon lot shanson ke i apèl Lamour lé la. Parske aou la, hein, ou néna in kapasité de fèr in shanson, é kan la shanson lé fini, ou mèt troi ti poin, ou mèt à suivre. Voilà. Parske... Sa lé parèy dé fé de lamour, sa lé... Oui, parske avèk ou, kan i ékout in shanson, i fo rogard tout la séri. Voilà. Sé konm Netflix, néna ke dé séri. Voilà, effectivement. Avèk ou, tout lé shanson, sé dé séri. Hein, sé sa, hein, ou dé shéri osi. La, mi koné pa. Oui, par égzanp. Oui, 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 oui. Donk, tout sé zistoir-la i pèrmèt aou d'ékrir dé shanson konmsa, mé ou fé pa dan la dantèl, ou, hein. Kan i fo dir lé mo, ou di lé mo. Voilà, ben oui, oui. Ouais. Moin, mi fé pa l'ipokrit. Hein ? Mé apré, mi di pa tro non pli osi, sinon sa, apré, si sa di tout mon bann pansé osi la, mon Dieu. Sa va tro, tro, tro vèksan pou sèrtin. Mé apré, défoi, dan la shanson, oblizé de modé in pé lé parol, modé in pé lé bann shanson, parske sé in moman, le moun i pran touzour au premier degré. Ou gingn fé sa, ou ? Non. Moin mèm, an live, sur TikTok, sur Facebook, koi ke se soi. Ah non, parske moin, mi rogard TikTok, moin, parske mama, i fo in zour konèkt azot an TikTok sur Madonna, parske Madonna la Kankanèz. Kankanèz. Voilà. Alé, konèkt azot, apré, ou va oir si Madonna i gingn fé dé shoz a moitié. Ou gingn pa fé dé shoz a moitié, ou ? Ben non. Ah, ou kan ou fé kékshoz, sé an antié. Voilà. I koup pa avèk ou. Non ? Non. É donk, voilà. É donk, voilà. É donk, voilà, in. Mi gingn pa oublié. Mi gingn pa oublié. In morso ke nou va fé tout de suit la, dan in ti instan, ke nou va fé alé. Sé trè rar, mé la, nou va fé alé tout de suit an playback, parske an fèt, Richard, ki lé de lot koté a la réji la-o, in, parske mintnan la réji la déménazé, donk réji de lot koté, li va éséyé de mélanzé in ti pé le clip avèk out playback isi. Oui, parske dan se morso-la, ou na kèlkin ki shant avèk ou. Esplik amoin in ti pé. Alor, mi esplik aou, parske an fin de kont, bin, sé in ti shantèr ke moin la mèt su la rout, parske sé in ti gars ke i apèl Romain. Fé in ti koukou. In ti koukou a Romain, mé mi apèl ali Ronaël. É an fin de kont, bin, sété... Koman ou la batiz ali ? Ronaël. Poukoi ? Bin, mi koné pa, bin, tout d'in kou, moin di, bon. Eh bin ouais, Romain, sé maskilin, Ronaël, sé féminin. Non, maskilin osi. Oui. Avèk in L a la fin ? Non, avèk, in ? AEL. Ouais, ouais, ouais. Ou la batiz ali o féminin, ou la, in ? Non, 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 sé maskilin osi. Ma bien gardé avan. Ah bon, dakor. É donk, du kou, bin, an fin de kont, sété in fan de moin. Ouais. Ke li lété a Paris, laba an Frans. É sété son kouzine, bin, li lavé film ali an kashèt, li lavé shant mon shanson Donn amoin la min. Oui. É du kou, bin, sété in sirpriz osi. Du kou, bin, kan ma la vi la vidéo, bin, ma gingn in frison é le gars lavé in zoli voi. Donk, du kou, ma di... Atann, rienk in zoli voi, parske kom mi koné aou konmsa la, pa rienk in zoli voi, ou la ? Non, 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 non. Sé in, moin, pou fé blan, ma fine di aou, moin, i dépan. La, mintnan, ou fé de la diskriminasion. Non, non, pa késtion. Blan, noir, ou préfèr blan. Voilà, voilà. Sé pou sa ke ou mèt out shové an blan. On va dire ça. Non, mé plézant, alé, lé pa grav. Donk, ou la èm son voi. Voilà, é donk, du kou, bin, sété in fan ke, bin, son kouzine lavé filmé, ke la anvoy pou moin le shanson an vidéo. Li té pou shant Donn amoin la min. É fransman, son voi, lété tro zoli. É du kou, ma lavé di, bin, i fodré in zour ke li vien La Rényon, bin, nou fé in duo ansanm. Mé du kou, bin, li la ni La Rényon, bin, du kou, nou la prépar le shanson, ke mi remèrsi osi Sigados, Pascal Mademoutou. Pascal, ouais, ki la fé la mizik a larièr. Oui, l'instrumental. É osi Aniela, ki la fé lé kèr. Aniela la fé lé kèr a larièr, ouais. Aniela, li fé toultan mé kèr. Ah, super. É apré osi, na Aurore osi, mé apré la, sé sèlman Aniela ke la fé. Dakor, alor, ok. É donk, du kou, bin voilà, bin apré, la, nou la fé in dézièm shanson osi, bin, la suit de Mi gingn pa oublié, ki apèl Lamour lé la. Dakor, in. Mé nou va voir sa apré, parske Lamour lé la, le klip lé pankor sorti. Non, la an projé, la an préparasion, bientôt, bientôt. Voilà, voilà, voilà. Ékout, moin, mi sava, mi anlèv la tab, mi lès aou tousèl avèk in mikro isi, Richard, le tan ke li trouv in moiyin de mixé le klip avèk out live, la, tout de suit. É nou fé tout de suit, anfin, ou fé tout de suit, Mi gingn pa oublié. Lé bon ? Lé bon. Lé bon, nou sava ? Mé lé bon. Ou lé pré ? Fine shof out voi. Lé bon. Out voi fine refroidi avèk tout sa, zafèr lot koté laba la. Sé vit, é. Mé bon, di pa tout, di pa tout, di pa tout, nou sava. Lé bon ? Alé, lé parti, apré nou revien dan in ti instan. Alon la. Ou di amoin dopi ou lé marié, ke mi lé touzour dan out pansé. Mé di pa moin tousala, alé aou. Ou té di, mi di tout out vi, mi èm aou, mé pou mi oubli. Ou lété mon prins sharman, mé lé pa évidan. Alé aou avèk li. Oui, i fo mi avou ke mi èm aou pli for ke tou, plis ke ou pé imaziné. Mi gingn pa oublié tout sak nou la fé dan le pasé. Oui, i fo mi avou ke mi èm aou pli for ke tou, plis ke ou pé imaziné. Mi gingn pa oublié tout sak nou la fé dan le pasé. pa mon intansion, pétèt in mové désizion. Mi èm aou. Lé vré ke mon kèr lé partazé. Mi èm aou, mi èm ali osi. Pou moin ou lé inportan, mé lé pa évidan. Pardone amoin, mon bébé. Oui, i fo mi avou ke mi èm aou pli for ke tout sak ou pé imaziné. Mi gingn pa oublié tout sak nou la fé dan le pasé. Oui, i fo mi avou ke mi èm aou pli for ke tout, plis ke ou pé imaziné. Mi gingn pa oublié tout sak nou la fé dan le pasé. Oui, i fo mi avou ke mi èm aou pli for ke tout, plis ke ou pé imaziné. Mi gingn pa oublié tout sak nou la fé dan le pasé. Mi gingn pa oublié, mi gingn pa oublié, mi gingn pa oublié. Mi gingn pa oublié, mi gingn pa oublié, mi gingn pa oublié. Parce que là, moi, mon tétran. Eh ben, nous revoilà ici même, Bassin Labou. On est toujours là avec Madonna, notre Madonna, nous, bien entendu. Alors, Madonna, c'est plutôt Madonna ou Mado ? Ben, koman dir, konm tou lé zom la, ékout, Mado pou lé zintim. Bon, on va dir ou sé in intim, mé Madonna, sé pou mon nom d'artiste. D'accord, ok. É rapèl in ti kou banna, poukoi in zour, na tèlman lontan de sela, mé rapèl, ou lé vni shé nou, la, kan mèm, la promièr foi k'ou lé vni shé nou, il y a quand même très longtemps, il y a presque, je dirais une dizaine d'années de cela, presque. Ah oui. Hein, kan nou lavé vi aou la promièr foi, ou lété toujour Madonna. Hein ? Oui. É poukoi avoir shoizi le nom de Madonna o dépar, hein, konmsa ? Ben, koman dir aou ke sété in kopine amoin ke lavé batizé amoin le nom la. É du kou, ben, akoz, ben, toultan mi lé an blond. É mi lé égzaktoman parèy konm, ben, la vré Madonna, mi lé vréman in pé fol, égzantrik, in pé trè ékstravèrti. Donk, du kou, ben, la apèl amoin Madonna. La apèl aou Madonna. Voilà. Hein, voilà, voilà, hein. É dan out bann shanson, i voi in ti pé out koté in ti pé ékstravèrti. Voilà. É konmsa. Ou lé ékstravèrti dan le koté fizik, mé osi dan lé tèks de bann shanson. Oui, voilà. Hein ? Voilà. É ousa sa trouv tousa, la, koman ou fé pou ékri tout sé morso-la ? Di amoin konmsa, sé vréman out istoir, mé pou rajout bout a bout tout sé morso-la pou fé in shanson, la, koman ou fé pou trouv tousa, pou aranzé tousa ? Ben, koman dir, ben, i parl de la vi réèl vréman, ke se soi, i parl desi in l'ex, ke se soi i parl desi maman, ma fé in shanson pou maman, ke se soi, ben, tout sak i parl de la vi réèl vréman. Ah, ouais. Apré, mi suiv in ti pé la kadans, mé tout bann shantèr isi osi, in pé fé dancehall, in pé fé séga. É la, ben, bientô, mi lé antrin fé in ti reggae love. Ah, in reggae love ? Oui. Ah bon, moin té koné séga love, moin té koné zouk love, mintnan mi koné le seggae love, mintnan, bientô ma konèt le maloya love osi, hein, kisa i koné, hein ? In seggae love. In reggae. In reggae, pardon, in reggae love, hein ? Ouais, ouais, ouais. Mé nou atann sa avèk inpasians, hein ? Alor, an partan avèk tousa la, néna in morso ki apèl Donn amoin la min. Sa, mi sé pa, moin na linprésion ke sé inn dé morso la myé marshé, se morso-la. Moin na linprésion ke sa sé le morso de Madonna, i mèt kan i dans, kan néna in mariaz, in ti kominion, fami, ant zot, konmsa, i mèt sa pou dansé, parske talèr, kan ou la éséy in ti pé le morso, ou sa rofé tout suit, la, mé talèr kan ou la fé, ma vi banna laba, lot koté laba, tann dansé. Mèm Béana la, tann dansé. Ta, la, li va rodansé ankor in ti kou isi. Sé vréman le morso la fé, la bien marshé. Ben oui, oui. É ou mèm la ékri tout ? Oui, alor, donk voilà, sé moin mèm la ékri. Apré, ben, konm la di, sété Manimal ke la filmé, ke mi remèrsi osi Manimal. Apré, mi remèrsi osi, ouais, se shantèr-la ankor. Mi rapèl pi le non. Sé pa grav. Ou va konèt la proshèn foi. Li s'aji aou la, mé pa grav. Voilà, Sanjiva, excusez-moi. Donk, mi remèrsi osi Sanjiva, ke la èd amoin osi, avèk Spitfire, ke la anrozistré. É donk voilà, sé pou sa osi ke la marshé, ke lavé in travay dèrièr osi. Ouais, ouais, ouais. Sa, sé vréman le séga ki fé dans tout le moun osi, sa, hein, se morso-la, hein, Donn amoin la min, hein. É se morso-la osi, konm nou la di talèr, la fé konèt aou au-delà des frontières, de l'ot koté laba, oui, parske ou la u lokazion de fèr in featuring avèk kèlkin, in ot marmay pou la shanson Mi gingn pa oublié, hein, parske li la vu déza se morso-la, Donn amoin la min, sur Internet, sur YouTube, hein, é li la pri kontak avèk ou par la suit, hein, sé sa, hein. Oui. Voilà, hein, voilà, voilà. Ékout, mi sa lès aou fé se morso-la pou nou rovien in instan, pou parl in ti pé de ou ankor. Lé bon ? Lé bon. Lé parti ? Alé, lé parti, nou rovien dan in instan. Le matin, kan mi lèv, mi di mèrsi le sièl, partaz in amour parèy, i fé lontan ke mi rèv. Èk ou ma lé konblé, oui, vréman amourèz, èk ou sé le bonèr, mi vé tout partazé. Donn amoin la min si ou vé, na fé in bout shemin a dé, parske sé ou mon pli bo vé. Donn amoin la min si ou vé, na fé in bout shemin a dé, na fé de ou le pli éré. Aujourd'hui, ça fait 3 mois que tu es là, dans mes bras. Mais je ne veux plus que tu t'éloignes trop loin de moi. Oh, reste là. Donn amoin la min si ou vé, na fé in bout shemin a dé, parske sé ou mon pli bo vé. Donn amoin la min si ou vé, na fé in bout shemin a dé, na fé de ou le pli éré. Kan ou gard amoin avèk admirasion, ouais, la mi devien fol. Mèrsi pou laparision, ouais. Mi promé pa ou rien, mé fé amoin konfians. Ou va voir pétèt demin, lamour sera pli intans. Donn amoin la min si ou vé, na fé in bout shemin a dé, parske sé ou mon pli bo vé. Donn amoin la min si ou vé, na fé in bout shemin a dé, na fé de ou le pli éré. Alon, Kanal Austral. Donn amoin la min si ou vé, na fé in bout shemin a dé, parske sé ou mon pli bo vé. Donn amoin la min si ou vé, na fé in bout shemin a dé, mi va fé de ou le pli éré. Donn amoin la min si ou vé, na fé in bout shemin a dé, parske sé ou mon pli bo vé. Donn amoin la min si ou vé, na fé in bout shemin a dé, na fé de ou le pli éré. Alon la, alon la, baté, baté, baté. Épi pou Kanal Austral. Ében, nou rovoila. Nou, nou lé toujour la, in. I nou rès ankor in dézièm parti, prèsk in troizièm parti, pa in dézièm parti avèk Madonna. Mé ou koné, kan nou lé avèk Madonna, le tan i pas vit. Biensir, in, biensir, Madonna. Madonna, ou lé kèlkin, konm ou la di talèr, in pé, pa in pé, mé trè ékstravèrti. Ou lé kèlkin ki èm lé rézo sosio. Prèsk a la limit, lé rézo sosio lé devenu moné kourant shé ou, sétadir ke ou lé in pèrsone ki vi jour é nuit sur lé rézo sosio. In, défoi, mèm, mi dor, mi lèv, 11 èr, minui, kisa mi oi an dirèk, live, sur lé rézo sosio ? Madonna. Ba oui, bin apré. Sé vréman in sign d'apartenans. Koman ou vé absoliman fé voir aou tou lé jour, sé pou sa. Non, bin, an fin de kont, bin, koman dir, mon Facebook i apèl Madonna la kankanneuse. Ouais. Donk, ou kang. Bin, voilà, i vé dir, oh, koméraz alor. Bin, demoun i suiv amoin par rapor, bin, i oi koméraz toultan an live, koi. Ouais. Mé apré, bin, mi lé toultan in pé sur TikTok, mé sur in pé la tandans du jour. É apré sur Facebook, soi sur Instagram. É ke, bin, la, mintnan, mi na 25 000 aboné. Ouais. É donk, du kou, bin, mi suiv in pé lé tuto dési tout. Dakor, dakor, dakor. Alor, néna in késtion mi té vé poz aou, parske mi profit ou lé avèk nou la pou moin poz aou la, sèt késtion la. Èske lèksprésyon k'ou anploi toultan ki di, lé bien kanmèm, sé in kozman kouyon sa, oubien sinon sé in mo zanti pou tout lé pèrsone ki rogard aou tou lé zour, sur les réseaux ? Ben, i vé dir in pé tout. I vé dir in pé tout. I vé dir, oh, ben, soi lé bien kanmèm pou kékshoz ki intérès aou, ou soi, ben, lé bien kanmèm, ou soi lé pa tro bien kanmèm. Non, mé mèm kan lé pa tro bien kanmèm, ou di pa ou lé pa tro bien. Ou di lé bien, mé lé bien kanmèm, mé avèk in ti èr in ti pé, voilà, de foutan, hein. Ou suiv bien. Mé bien sir, mi suiv. Kisa i suiv pa ou ? Ou la di konmsa, ou na 25 000 aboné, mi fé parti, hein. Mi signal, hein. É donk, si ou vé aboné, hein ? An kashèt. An kashèt, ben, an kashèt. Dakor. Ben, ouais, ouais, voilà, ben, mé i fo tazantan in ti pé, hein. Voilà, hein. Non, mé mi koné in ti pé out bann zistoir, kan mi rogard la, aou sur les réseaux sociaux, ben, mi rigol dopi le promié ziska machin. Mi koné ke ou néna, hein, dé shien ki apèl Prada, néna dot ki apèl Chanel, néna dot ki apèl Dior, voilà. Bientôt Chanel pétèt la, oui, parske Prada avèk in pti, oui. Prada fini avèk dé pti. Hein ? Oui, ziska mon shien lé sélèb si TikTok. Oui, out shien osi lé sélèb. Ziska le sha osi lé sélèb. Alor. Alor, out sha i apèl koman ? Chantalina. Chantalina. Ah, é son mari ? Mi koné pa le non. Ah, Seigneur. Non, out sha, sé gingn dé pti. Voilà. É ou sa apèl ali koman ? Mi koné pa ankor, donk voilà, apré. Alor, défoi sur les réseaux sociaux, hein, nou, la, nou kit in ti pé nout koté, in ti pé mizik pou parl in ti pé de la vi sosial ke ou mèn sur sé rézo-la, hein, é ou fé bonpé de shoz. Défoi, sa planté. Ou néna in zardin. Ben, an fin de kont, domoun i suiv amoin sur tout zafèr, ben, ke se soi, mi donn manzé poul, ben oui, mi fé konm in moun normal, mé in moun sosial, voilà. Domoun i èm sa, i èm pa domoun lé tro fo, lé tro ipokrit, ouais, i vé le buzz, koi ke se soi. Ben, moin, mi amont sak mi fé dan la zourné, le matin, ou soi konm légzot, ou soi ke, ben, donn manzé le shien, konm ou di, ou soi le sha. Ben, banna i èm voir sak mi fé, sak mi viv tou lé zour. Dakor. Donk, du kou, ben, sé in plézir, sé in partaz. É ben, sé pou sa, ben, mi néna in ta zaboné. Mi néna in ta zaboné. É ke, ben, i èm bien mon bann kankan. Ben, kèlkefoi, ou okip bien lékip domoun, solman, kanmèm, hein ? Ah bon ? In ti pé, non ? Non, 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 sé domoun i okip amoin. Ah bon ? Oui. Ouais, mé kan in moun i fé aou in afèr. Ah, la, la, ou okip ali la, hein ? Ah, la. La, ou okip ali la. Ah, ben la, li, ou la, pa li, ou la. Kosa ? La, ou na 300, 400 pèrsone débark. Débark. Koi ? Koi, kan ou oi Madonna pou ziré la, 400 moun i débark. Ouais, donk, bann marmay a moin de 18 an, s'abstenir in ti pé défoi, de tanzantan. Atann, moin 18 an, pardon. Mi pé dir aou, in zour, mi té dan Carrefour, in ti marmay, mèm pa 6 an. Li di amoin konmsa, èk son momon, li di amoin konmsa, "Maman, ben, lé bien kanmèm, na poin aswar, koi." In ti marmay 6 an, i suiv amoin. Mèm si mi, ben, i èm bien. Tou lé zour, ou lé an dirèk. Ben, apré, ben, dabitid, mi fé tou lé soir. Apré, tanzantan, le midi, ant le matin, konmsa, konm néna in ti tan. Mé tanzantan, mi fé, mé banna lé touzour konèkté mèm, hein. Ouais. Ou na dot pasion dan la vi, hein. Mé in ti pé de tout, in ti pé de tout. La koutir. Voilà. La koutir. Oui. Hein, ou i èm sa, la koutir ? Ben, konm la di dopi la dèrnièr foi, ben, ma parti lékol pou sa, ma fé 6 an stilis prêt-à-porter. É donk, du kou, ben, moin, sé moman la abandoné parske mi té avé la mizik. Donk, du kou, ben, ma la tèlman sakrifié amoin dot shoz, ke ma la fé solman la mizik, ke ma la oubli dot shoz. É la, mintnan, mi di, bon, akoz Covid-19, akoz tout lé trik sanitèr, volay la tonbé laba. Inkièt pa, sa sé lé shien, sa, tank koi dé yin volay. É donk, du kou, ben, mi di, bon, parske moin, dabitid, mi komann bokou, bokou sur Wish, AliExpress, ke se soi tout. Parske moin, mi èm bien fé klip ke demoun na poin le mèm linz ke moin. Mé dayèr, la tenu k'ou na, sé ou la fé sa yèr soir pou mi ashté Kanal Austral. Voilà, sé moin. Sé moin la fé. É donk, du kou, ben, apré, konm, ben, mi fé bokou de klip toultan. Donk, du kou, mi èm bien avoir, ben, mon linz ke demoun na poin, ou moin mi lé orizinal, ke demoun sa pa kopié su moin. É donk, du kou, ben, ma relans amoin dan la mod, dan mon kréasion. Sé la, ben, mi fé tout mon bann linz, konm sa va, in festin, in mariaz, ou soi ke se soi in klip, ben, tout le bann linz, ke se soi mon boug, mi fé tout, moin mèm. Mèm son shemiz, laba, ma la vi ou la fé, hein ? Voilà. Ouais, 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 hein, dakor. É mèm out ami la, koman i apèl, la sékrétèr, Elodie. Oui, voilà, mèm ali osi, ou la abiy ali yèr soir. Hein, voilà. É la pa ke sa, na osi la koifir osi, parske sé sa osi k'ou yèm osi, parske ou shanj de koifir toultan, ou, hein ? Ben oui. Ou la fé osi dé zétid dan la koifir, ou na osi in salon de koifir, ou koif osi demoun. Oui, bin, ma la fé in ti pé, bin, on va dir ke ma fé in ti pé rouloukim, in ti pé rouloukim dé jan, parske ma travay in ti pé dan plizièr salon koifir an tan ke stazièr avèk Mésyé Lokal, Pôle emploi, sa tout, ma éséy in ti pé tout. Apré, vi ke la pa tro anbosh, in, parske demoun i koné, zot i èm pa tro anbosh demoun ékstravèrti konm nou. Ouais. É donk, di kou, apré, bin, ma la toush in ti pé a tout. Ah ouais. Ziska ke, bin, zordi, ke mi néna in klip pou fé, bin, mi makiy amoin mèm, mi koif amoin mèm, mi fé mon linz moin mèm. Voilà. Omoin, sé in dépans an moin. Voilà, voilà, voilà. Alor, nou ariv a la fin de sèt émision. Moin la anvi poz aou in késtion. Nou lavé diskité in ti pé talèr laba. É aktièlman, nou antann bokou parl d'in non ki ariv la, in, sé le iel. I E L, in, le iel ki reprézant ni la fanm ni lom, mé lom é la fanm an zénéral, puiske été porté par lé féminis. D'ayèr, lé rantré dan le diksionèr Robert é non pa le Larousse ankor, in. É donk, ou pans koi du fèt ke zordi, on ne dit plus un homme, in, pou dézigné lom é la fanm, mé ke i fo trouv in mo pou dézigné ke, bin, na pi d'om, na pi de fanm, sé iel. Sétadir ke, par égzanp, si on di konm l'homme a marché sur la lune, é bin, si dan lékipaz navé in fanm, bin, navé in fanm osi ki la marshé sur la lune, prenons le cas. Oui, parske avan kréé lom, i fo la fanm i kré lom. Oui. Donk, na poin, lom lété avan la fanm. Ou sa parl amoin d'istoir la poule é de l'œuf, la. Non, mé lé vré, kan mèm. Oui. La lozik dé shoz, i fo ke sé in fanm i kré lom. Ouais. Donk, ou vé dir, kèlkepar, sé la fanm i ariv avan, voilà, lom apré. Bin oui. Donk, sé tout à fait normal pou dir l'homme en général, on aurait pu dire une femme en parlant de l'homme et de la femme en général. Mé, voilà, banna la shoizi dopi dé zané, dé zané, dé zané, dan la lang fransèz an tou ka, de parler de l'homme avec le grand H, comme on dit. Voilà, sé in fason de parlé. Voilà. Voilà. Zordi, nou na bokou de féminis, notamment, oui, bokou, bokou, é ki vé pi an antann parlé, ki di qu'on ne peut plus dire l'homme en général, hein, et qui veut absolument dire un autre mot. Donc, ils ont inventé un autre mot, hein, et qui s'appelle iel, I E L, pour désigner l'homme et la femme. Hein, quand on parle de beaucoup de choses comme ça. Ou lé du côté un peu plus quoi, féministe ou bien sinon, on fout un petit peu, c'est pas grave, c'est pas de problème, hein. Bin, moin, pa la ke sa. Mi, voilà, mi konsidèr amoin in fanm, donk voilà, du kou, mi sa pa di il ou elle. Donk voilà, mé apré, moin déza, mi té koné mèm pa sa. Sé ou aprann amoin sa zordi. Ah bon, ouais. É apré, bin, fransman, mi trouv okin rapor. Okin rapor, non, lé pa grav. Donk voilà, apré, na dé jan, bin, apré, na touzour in koté om é fanm, voilà. Mé, Non, sans parler du côté homme et femme, ou le genre, on parle du genre, hein, c'est-à-dire que même si quelqu'un lé ni homme ni femme, il est un petit peu les deux en même temps, et lé pa grav, li lé iel, exactement, quand on parle de l'homme. Oui, mé normalman, la, na poin de il ou elle, la, normalman, sé, doi pa diféransié, doi parl karéman pou in fanm. Pa pou dir konmkoi, bin, iel, konm ou di ou mèm, konmsi sété in trik défini, koi, ou konpran la ? Sé pa konmsi, Iel, sé in mélanz de il é de elle. Oui, mé konmsi ou la robatiz amoin, la, ou konpran la ? Ouais, ouais. Donk, si normalman, in moun i doi konfonn ali pou in boug, sé in boug, in fanm, sé in fanm. Ouais, ouais. Mé nou, dan nout tèt, nou pran nou pou in fanm, sé tou. Non, mais quand on parle d'un point de vue général, par exemple, hein, pendant des choses que l'a été passé, on dit jamais que c'est la femme qui a fait, on dit l'homme avec le grand H qui a fait. Oui, c'est une façon de parler, c'est une façon de parler. Parce que, ben, à faire, mais moi, Non. Non. Non, pa tro féminis, non. Non. Non, pa tro, hein. Par contre, on a des féministes, et puis après d'autres qui ne sont pas trop. Il y a la femme de Badinter, il y a une dizaine d'années de ça, qui a dit que en tout homme, il y a une femme qui dort, et en toute femme, il y a un homme qui dort. I vé dir koi ? Au lieu d'appeler un homme un homme ou une femme une femme, eh ben, on va dire que de toute façon, eh ben, que si à chaque fois qu'on dit l'homme avec un grand H, mais on pourrait dire aussi demain la femme avec un grand F, qui définit la femme et l'homme. Mais il faudrait aussi, parce que, comme on a dit, sans la femme, ben, l'homme n'existe pas. Donk, sa mi vé dir aou, sé ke, ben, lavé la fanm avan. Donk, ben, on appelle, la di l'homme pou dir an zénéral l'homme et la femme. Mé mi vé dir aou, ben, mi pans ke sé plis la fanm. Ah ouais. Mé apré, in pé ridikil. Voilà, in ti pé ridikil. Ou na rézon, mé aktièlman, tout sa, sé purman politik, in. Voilà. Parske ou koné, tout sa la été mi dan le diksionèr du Robert aktièlman. Oui, apré, lé jan i gard pa tout sa la, voilà, sa. Ouais, si. Koné kréol konm i lé. Ouais, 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 kréol, pa la avèk sa. Ou koné ke le Robert lé in ti pé a gosh é le Larousse in ti pé a droit. Donk, du kou, ou koné, sé in batay politik. Rant pa dan la, nou rant pi dan la parske nou la di konmsa. Moin té profit lokazion pou parl sa in ti pé kou, puiske ou lé pétèt la pèrsone ki pouré parl in ti pé le mié de tout sa, in. Non, mé apré, mé mi pans ke ou va alé rogard in ti kou tout sa é domin nou va antann in ti pé dé trik sur TikTok avèk ou, in. Apré, mi sé pa, pétèt sé in bon trik, mé apré, pou moin, i shanj pa gran shoz, vu ke mintnan, la fine été voté le mariage pour tous, donk du kou, bin, lé in pé tro tar ke zot la invant sa, koi. Ouais, ouais. Donk du kou, bin, nou afirm anou konmsa, nou sa pa atann ke in moun i désid pou nou, koi, ou konpran la. Mé nou, nou voi anou an tan ke fanm, nou sa pa atann ke demoun i di, oui, bin, sé in boug, ousoi sé in fanm. Ou konpran la ? Ousoi sé iel, konm di ou mèm. Iel. Mé moin, ridikil. Konm di Rosanna Malgache, fransman, lé ridikil. Mèrsi Madonna, mèrsi, mèrsi d'avoir été avèk nou. Bin, mèrsi osi. Mèrsi d'avoir kozé in ti pé avèk nou. In ? Bin, sété in plézir. Mèrsi d'avoir ékléré in ti pé nout lantèrn osi sur out fason de pansé. In ? É nou artrouv in proshèn foi. Nou fini tout de suit avèk le clip Mi gingn pa oublié. Ok. In ? É pi apré, nou atann la proshèn foi, in, lané proshèn pou out anivèrsèr, non ? Bin, mi sé pa, si ou invit amoin, la. Parske ou vien in foi par an isi, rienk pou out anivèrsèr. Si ou invit amoin tou lé zan, mi sé pa. Bon, la pa gato aswar, in, mé pétèt la proshèn foi. Mé bon, mèrsi bien. De rien. Lé bon alor, in, Mi gingn pa oublié. Lé bon ? Ok. Lé bon, alé. Nou artrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision Parole d'artiste. É nou remèrsi Richard ki lété a la teknik zordi é tout lé pèrsone ki lété la osi avèk nou zordi pou partisip a sèt émision. Alé, a la semèn proshèn.